Sai puase Ramadan, mun lanjutan siq enem jelo sesudah Ramadan, sendeqman Lebaran Topat, inaq. Ite dengan Lombok sebut Lebaran Topat. Kesemel Lebaran Topat puase ndeq niki silaq. Mulud taun baru, mandi junub aru-aru. Ho, puni niki silaq. Ie meteren dengan mandi dengan toaq lain niki silaq. Yang baik, berharum-harum, berhias yang baik, Bapak Ibu. Tetapi kalau ibu-ibu dengan izin suami, dendeq berlebih-lebihan. Ni mun taun bedoe semame, sampe-sampe erongan bekenco niki silaq. Sampe-sampe erongan bekenco, dendeq saq lebih lalo, sekedar beharum doang. Lamun bepupur becelaq jaq, dendeq inaq kecuali izin leq semame. Izin juluq kakaq, berembe. Andeq kaq bekincu bawaq atas berembe. Maksud Terawih mesaqan. Wah, di luar bulan Ramadan, tetu-tetu menjoga ngaran niki silaq. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita, terawih kanggon lalo, tedidik berjamaah, 23 doang kawet gawean, ko empat rakaat yaq males. Inaq, napi empat rakaat niki? Yaitu berjamaah solat Isya ditambah dengan tiga solat Maghrib. Tujuh rakaat, Bapak Ibu. Kok males setiaq gawe? 23 jaq, kawet benyunjut-nyunjutan. Demen wah telu kance empat jaq, mulai tiaq males-males. Nah, tunas inaq yang tiang muliakan, mulai hari ini boleh tiang pelinggih senamian ditinggalkan oleh solat tarawih, tetapi tiang pelinggih senamian dendeq lupaq solat berjamaah. Jelas juluq niki, Bu? Jelas? Alhamdulillah. Silakan. Alhamdulillah. Mari kita semua membimbing diri kita untuk senantiasa solat berjamaah, solat Isya, Bapak Ibu. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga napi manik Allah leq dalam Al-Quran, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Sai-sai datang dengan satu kebaikan, maka dibalas oleh Allah dengan 10 kebaikan. Ingat-ingat, apapun saq mut gaweq mangkin, dibalas oleh Allah dengan 10 kebaikan. Sehingga Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah, lamun bau jaq, ni tiang tunas sama pelungguh, tiang yaq nunas tebareng-bareng, termasuk tiang, termasuk jamaah wiq sampun tiang sampean leq majelis. Napi yaq tiang tenaq sama pelungguh senamian, lamun bau jaq, inggas Lebaran, ande Lebaran jelo Rebo, telanjutan puase enem jelo inggas bulan Ramadan. Inaq lamun bau, inaq. Laguq lamun tandeq paksaq diriq jaq, pirat yaq tao gaweqen. Sebulan jaq tao tagaweqen, kok enem jelo jaq ndeq yaq tao. Niki inaq mangkin. Karena napi, Bapak Ibu, basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man shama Ramadan summa atba'ahu sitta min Syawal kana kasiyamid dahri kullih." Sai-sai puase Ramadan, mun lanjutan siq enem jelo sesudah Ramadan, sendeqman Lebaran Topat, inaq. Ite dengan Lombok sebut Lebaran Topat. Kesemel Lebaran Topat puase ndeq niki silaq. Ie kene. Karena kembeqn, Bapak Ibu, dalam irup niki kelueq bulan, sebulan dalam sejelo, dalam harian 30 jelo kelueqn sebulan. Seminggu pituq jelo, setaun 360 hari. Kali sekali, seminggu pituq jelo, sebulan 30 jelo, setaun 360 jelo, Bapak Ibu. Sehingga tetun base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai-sai puase enem jelo no, pade kenen puase setaun seutuhnya, sepenuhnya, Bapak Ibu. Kembeqn, bulan Ramadan, puase 30 jelo, kali 10 sama dengan 300 hari. Araq madeq, araq sekeq madeq, Bapak Ibu, tinggal 60 jelo. Embe langan yaq boyaqan? Langan puase 6 Syawal, 6 kali 10 sama dengan 60. Sesuai dengan firman Allah, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha," sai-sai dateng kebaikan, maka dibales 10 kali lipat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetun barin Bapak Ibu, 36 kali 10 sama dengan 360 hari. No siq tebit kelebihan siq Allah. Ye ampoq bani tenaq jamaah. Mbe-mbe taoq ngaji lamun akhir-akhir niki jaq, tetep saya akan mengajak dan mengundang. Kadit saq ngaji niki mut amalan napi saq mut sampean, napi saq mut tendeng. Dendeq saq wah dedengah, wah puase, ndeq kuah. Dedengah doang penter, laguq ndeq tuah amalan. Tegaweq ni, Bu, nggih? Dendeq kene insyaallah. Nggih, base niki silaq. Lamun maq kene nggih jaq berembe-rembe lemaq-lemaq taun niki silaq. Tegaweq nggih? Ah, bagus. Baruq penter niki silaq. Ya Rabbi bil aballigh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir ma madha ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Amin ya rabbal alamin. Nah, mangkin demit wah bedait kance bulan Ramadan, saq paling mut antih adalah Lebaran atau Hari Raya Idul Fitri. Laguq dendeq antih kelambi neninaq. Ape saq yat antih? Ampunan dan kemenangan. Karena sai-sai sugul eleq bulan Ramadan, tetun gaweq puase, Bapak Ibu, kawaladathu ummuh, baraq kanak saq baruq lahir leq dalem tian inaqn, zero in zero, kosong kosong. Sehingga teperinget siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Laisal id liman labisal jadid, balil id liman ta'atal mazid." Ndeq naran hari raye dengan saq baru londresan. Ndeq naran hari raye dengan saq baru jilbaban. Ndeq naran hari raye dengan saq baru sandalen. Saq aran hari raye adalah ta'atal mazid, ketaatannya bertambah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sere pacu inaq, sere pacu. Kadang lueq dengan ndeq ntaek hari raye gare-gare ndeq kadu kelambi baru. Mangkin dendeq susah inaq, yaq kebeng ilmu kelambi baru. Ilmu kelambi baru ni teparan. Saya yakin ibu-ibu ni leq lemari ndeq naraq ndeq bedoe londres kelambi lebih dari 10 niki silaq. Ndeq naraq ndeq bedoe, selapuq mampuq timan jaq saq toaq-toaq ni tetep pen bedoe kelambi. Araq bedoe jamaah niki ndeq kasebut aran leq majelis niki silaq. Mun ceritaq kapunin, "Ariq tuan, 19 londres," kunin niki silaq. Laguq ie-ie diriq mun kadu niki silaq, Bapak Ibu. 19 londres, ie-ie diriq mun kadu, Bapak Ibu. Sehingga mangkin di bulan Ramadan, menyambut Hari Raya Idul Fitri, ndak usah kita sibuk dengan pakaian baru, Bapak Ibu. Yang terpenting adalah taat kita makin bertambah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq rahasien kelambi baru mangkin. Pelungguh mangkin lumbar juk Semparu, beli capen doang, lekaq capen niki mu. Ie kadu dimintai, kan teparat baru niki silaq. Tegitaq siq dengan aneh, baru ruen niki silaq. Timan wah 3 bulan, insya Allah, karena ndeq tuah kadu, teparan baru siq dengan lain niki silaq. Ite kan pokok saq teserminan tegitaq siq dengan lain baru, Bapak Ibu. Maka caranya, dendeq teh cap niki silaq. Cap-cap saq laeq no boyaqan bae, tempelan bae niki silaq. Kadim saq teketuan dengan baru ndeq, oh, ndeq gitaq ruen cap nu dikene niki silaq. Nah, inilah maknanya yang terpenting, taatal mazid, taat kita bertambah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati-hati, Bapak Ibu. Banyak orang selamat satu bulan itu ndak bisa digoda oleh setan. Sebulan anu ngaji lalo, rajin ibadah, tetapi hati-hati di hari raya Idul Fitri, Bapak Ibu. Karena di dalam hadis ini disebutkan, qala alaihi salatu wassalam, "Inna iblis alaihi laknatullah." Sesungguhnya iblis laknatullah itu, Bapak Ibu, ie ton susah leq bulan Ramadan. Ie taoqn care dengan ndeq ngeleliq, ie nyebeng-nyebeng diriq. Pokon tanggal 1 daripada bulan Syawal, iblis ie nyebeng. Dadi mama ketua, neneq ketua niku niki silaq. Akhir dateng seluruh anak buahnya berkumpul. Napi unin Bapak Ibu, "Eh bos, ape jaq mem susahan?" "Ya sayyidina, man aqdaika inna taksirah." Ape saq mem meriq laloq? Ampun saq jangke nyebeng jelo ni. Ape saq mem meriq laloq, bos? Unin tekene niki silaq. Karena tumben laloq bos pimpinan iblis ndeq ngeleliq-leliq demen jelo lebaran. Apa katanya, Bapak Ibu? Fayaqulu, "La syai'un, walakinnallahi ta'ala qad kafara li hazil ummati fi hazil yaum." Saq muk susahan, saq muk sebengan, karena selapuq umat Muhammad jelo ni teampuni siq Allah. Ie mun susahan, inaq. Ie susah Jibril, napi aran, daripada iblis susah hari itu, Bapak Ibu. Karena apa, Bapak Ibu? Jelo ni Allah mengampuni selapuq umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga napi unin iblis perintahkan kepada anak buahnya, "Fa alaikum an tasgiluhum bil lazati wasyahwat wasarbi hamri hatta yabgadahumullah." Sibuqan ie jelo ni, isiq makanan, siq saq lezat-lezat, siq minuman hamer, lalo jaun sante juk mbe-mbe, kadin saq temeriq isiq Allah. Mbe contoh ninaq, ite dengan yaq naru taek hari raye, kawem panget-anget kandoq om juluq. Tekenem siq semame mari, ane kembeq lampaq, bare juluq kakaq, yaq penganget-anget kandoq. Godaan iblis niki silaq. Silaq bainaq, jangke tie besiaq kance senine semame kene, ane kembeq, ndeq naraq dengan ala, napi aran lenting lawang, aruan taek. Bare juluq, bare bansu kandoq. Iblis rogode niki silaq. Nah, silaq mangkin inaq, lamun kelemaq-lemaq bulan Ramadan, dendeq sibuk daripada bulan hari Raya Idul Fitri, dendeq sibuk siq napi-napi, aruan pelinggih senamian bangun, solat subuh berjamaah, ibadah pagi-pagi, karena hari itu Allah memberikan ampunan kepada kita. Emuah ndeq puase, mendeq badeq puase, pokok jelo no Allah memberikan pengampunan kepada tiang pelinggih senamian. Dendeq tesibuqan inaq, bareh runguq-runguq kandoq, bareh runguq-runguq saq lain. Ane ma penyampah, pade penyampah diriq taru-aru. Dendeq tesibuqan siq senine, dendeq tesibuqan siq mame-mame. Kene semame, "Ai, wah siap penyampah agiq diriq. Aku kelalu mandiq kadeq saq aru hari raye." Karena di sana kita mau cari kemenangan sendiri-sendiri, Bapak Ibu. Jelas, Ibu? Ndeq mah sibuk siq ape-ape, dendeq sibuk siq napi-napi, laut runguq saq lain-lain setelah kita pulang hari raya. Nah, mudah-mudahan sedit man lanjut, ape saq yaq gaweq mangkin leq hari raya Idul Fitri kadi saq mauq teicanin sunat-sunat, ye cobaq yaq bahas sekediq, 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 walaupun banyak kekurangannya nanti, tetapi sekedar lewat saja untuk saling mengingatkan. Sebelumnya, mari kita berdoa, mudah-mudahan tiang senamian saq hadir jelo niki, apapun pekayunan pelungguh senamian, kadi saq teicanin siq Allah, napi ruen dose, mudah-mudahan teampuni siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir. ما مضى يا واسع الكرم. Amin ya rabbal alamin. Napi basa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu, "إذا كان يوم الفطر يبعث الله الملائكة فيهبطون إلى الأرض في كل بلاد." Setiap datang hari raya Idul Fitri, Allah mengutus satu malaikat leq setiap gubuk gempeng tiang pelinggih senamian, baraq polisi saq tetutus setiap TPS. Kan dimin pemilu, tetoloqan polisi sekeq. Atau toq TPS, tetoloqan polisi sekeq. Nah, kenyeken saq jelo Lebaran, satu malaikat diutus oleh Allah setiap gubuk. Tengilis sekeq, Batu Meneq sekeq, Dasan sekeq, Perantap sekeq, Lingkung sekeq, sekeq-sekeq toloq malaikat, Bapak Ibu. Nah, malaikat ini bertugas, Bapak Ibu, فيقولون. Enggak gawean malaikat niki, dia hanya begeroh. Loudspeaker kadu laguq didengah. Napi unin Bapak, "يا أمة محمد، اخرجوا إلى رب الكريم." Eh, umat Muhammad, sogol, tulak, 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 tulak. Kembali kepada Rabbil Karim, Allah yang Maha Mulia, Bapak Ibu. No ruen, Bapak Ibu, ye tegeroh, Bapak Ibu. Sehingga Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan, وإذا برزوا إلى مصلاهم, lamun wah lampaq juk musalla, yaq lait yaq sembayang tiang pelinggih senamian, يقول الله تعالى, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman kepada malaikat. Napi manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "اشهدوا يا ملائكة، إني قد جعلت ثوابهم على صيامهم رضاي ومغفرتي." Kadem saq saksian jelo ni, malaikat, bahwa jelo ni muk terimaq selap pahala ibadah puasa, muk redain jelo ni, kance muk ampuni selapuq dosen jelo niki. Alhamdulillah. Ya ampuq ibu, aruan taq taek. Dendeqn saq tiang pelinggih senamian terakhir taek, wah bih inaq. Misal, pembagian beras iliq tin, misal. Subhanallah, wah bih taom dateng, saya be ngeminaq. Dateng merotes juk Ustaz Pajeri, "Akem dendeq mauq beras, wah bih inaq terlambat tem dateng." Ya ampun, lamun hari raya Idul Fitri, aruan taq dateng inaq. Kadit saq aru tetebeng, telu tetebeng tiket isiq Allah. Pertama adalah Bapak Ibu, napi diterima pahala, diberikan pahala puasa. Yang kedua, diredoi oleh Allah. Yang ketiga, diampuni oleh Allah. Araq telu yaq lalo bait jelo no inaq. Ya ampun, dendeq terlambat, kadit saq dendeq tekene. Apo ni tekene? Terlambat dateng inaq imo. Wah bih. Terlambat dateng inaq iko. Wah, ndeq naraq. Ya ampun, aruan dateng, kadit saq aru terunguq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mangkin tiang mau nyampaikan beberapa sunnah-sunnah yang akan kita kerjakan di dalam hari raya Idul Fitri. Lamun tepedait kance hari raya Idul Fitri. Tiang hanya menyampaikan sebagian saja, anuq lueq inaq, anuq lueq yaq sampean, laguq sebagian, dendeq saq lueq doang, sekeq-sekeq ndeq naraq mut gaweq. Saq pertame inaq, bahwa mandi sebelum berangkat. Inget-inget. Mandi sendeq teman lampaq lalo hari raya Idul Fitri, Bapak Ibu. Napi niatan? نويت الغسل لعيد الفطر سنة لله تعالى. Aku sedia mandi sunat hari raya Idul Fitri karena Allah. Beketuan jamaah. Berembe ande tepesopoqn kance mandi junub misal. Karena care dengan toaq laeq ni Pajeri, care papuq hol aran niki silaq. Ndeqn tao ndeq berakal papuq mbai unin kenang ape akalan. Sediahan bekejames-james kemalem. Te unin niki silaq. Kadi kemalem tao tegel-tegel mulai maru mun mandi unin niki silaq. Berembe Bapak Ibu dengan saq mandi junub Bapak Ibu? Karena lamun yaq besopoq mandi junub kance hari raya Idul Fitri, saq mut kaduan adalah doe mandi junub Bapak Ibu. Kenapi doen dengan mandi junub, anu jamaq-jamaq, Bapak Ibu. Care dengan laeq niki silaq. Lain saq laeq-laeq niki jaq. Lamun care dengan laeq adalah daun bunut, daun waru, mandi junub aru-aru. Ho, puni niki silaq. Ie menteren dengan mandi dengan toaq laeq niki silaq nggih. Ie unin dengan toaq laeq beketuan. Po, ape menteren mandi junub? Ape unin Bapak Ibu? Daun bunut, daun waru, mandi junub aru-aru. Ho, puni niki silaq. Subhanallah. Mule penter dengan toaq laeq niki silaq Bapak Ibu. Lamun wah kene daun bunut, daun waru, ndeq tulak kene nawaitul ghusla li Idil Fitri sunnat talet. Cukup dengan doe mandi junub doang, Inaq. Sekali mandi, dua pahala diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembeq nampot yaq mandi hari raye, Bapak Ibu, kadin saq ndeq berambu awaken karena anu lueq dengan yaq kance. Dendeq saq kene, "Allahu Akbar," kelelek inaq imuk berambu. Atau andang kelelek, atau andang tambung kelelek. Yamput bareng-bareng mandi. Kadin saq ndeq naraq sugul ambu-ambu, ambu-ambu nenu nina. Subhanallah. Nu lueq kancen teleq to. Karena napi Bapak Ibu, bahwa kana yaghtasilu yaumal fitri qabla an yaghidha ilal musalla. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu, Bapak Ibu, dia senantiasa mandi dulu sebelum naik menuju ke hari raya, menuju ke musalla. Itulah yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Si kedue, enget-enget inaq. Leq bulan Ramadan niki adalah supaya peling de senamian berpakaian yang baik, berharum-harum, berhias yang baik, Bapak Ibu. Tetapi kalau ibu-ibu dengan izin suami, dendeq berlebih-lebihan. Ni mun taon bedoe semame, sampe-sampe erongan bekenco niki silaq. Sampe-sampe erongan bekenco, dendeq saq lebih laloq, sekedar beharum doang. Lamun bepupur becelaq jaq, dendeq inaq kecuali izin eleq semame. Izin juluq kakaq, berembe. Andai ka bekincu bawah atas berembe. Maksud bibir atas, bibir bawah berembe. Oh, kanggo mari, baru bekincu bejeweh-jeweh niki silaq. Dendeq embai cemburu semamem gara-gara bekincu taek musalla, mum tekedipan isiq papuq idup niki silaq. Kadin saq dendeq menun inaq. Kadin saq lamum yaq berkarena kenapa babe? Khuzu zinatakum inda kulli masjidin. Kadu pakaian solah lamun yaq taek masjid. Ie lamun kadu siq dengan-dengan kadang-kadang kadit saq serening kelambi baru. Ndeqn perlu baru inaq. Laguq lamun araq jaq beli. Enget-enget. Lamun araq jaq beli nen. Dendeq bae lile teraos siq dengan ndeqn bedoe kelambi baru. Lamun araq jaq beli nen. Laguq lamun ndeq araq jaq boyaq kelambi saq paling solah. Ie kadu taek hari raye. Khuzu zinatakum inda kulli masjidin. Pakeq pakaian pelinggih de senamian yang paling baik kalau di masjid. Karena napi Bapak Ibu? Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jubbatun yalbisuha lil idaini wa yaumal jum'at. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu memakai jubah yang paling indah kalau dia hari raya Idul Fitri dan hari raya Idul Adha, lebih-lebih untuk sholat Jumat, Bapak Ibu. Nah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma gfir lana zunubana. Ya Allah, ampuni dosa-dosa kami saq hadir ngaji jelo niki, ya Allah. Ampuni dosa-dosa inaq amaq kami, ya Allah. Ampuni dosa-dosa gurun-gurun kami, ya Allah. Ampuni dosa-dosa semamen kami, ya Allah. Ampuni dosa-dosa seninen kami, ya Allah. Ampuni dosa-dosa anak-anak kami, ya Allah. Ampuni dosa-dosa selapuq keluarga kami, ya Allah. Baik saq masih irup ataupun saq sampun ninggal dunia, ya Allah. Allahumma, ya Allah, puasa kami yang hari ini, ya Allah, sampaikan sampai kami ketemu dengan azan maghrib, ya Allah. Dan, ya Allah, puasa kami yang 26 kemarin, ya Allah, kami mohon untuk diterima, ya Allah. Dan puasa-puasa selanjutnya, pertemukan kami dengan Hari Raya Idul Fitri, ya Allah. Dan pertemukan kami dengan Ramadan, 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 Ramadan.